Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-akini i tikkelt nniḍen, 20 ɣuct 2024. Aql-aɣ srid en direct, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-id-awiɣ yiwet n tḥawact isallen i yeɛnan spécialement beddemma tarbaɛt ilemẓiyen n Naddal n Leqbayel, la JSK, i yettheggin tilɣuɣa, yiwen n stage dihina di la Turquie, deg umkan umi qqaren Kartepe. Ass-agi d ass wis rebɛa, d ass surtout spécial imi d-tella temlilit, match amical gar-as akked yiwet n terbaɛt n la Turquie. Ad d-nawi fell-as, bien sûr, d yiwet n temlilit i terbeḥ terbaɛt n la JSK, sin yiswiyen ɣer yiwen. Ad d-nawi f ttfaṣil, anwi ileɛben, anwi yuraren, anwa i remplacin, anwi d-ikecmen. Ass-akini iban-d am akkenni l'équipe tajdidt n la JSK i d-ikecmen. Ay tsemḥem kan waḥed n dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi s ttfaṣil ɣef temlilit-akini. Tanemmirt. Ih, akka, akka wen-nniɣ, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel texdem yiwet n temlilit amicale dihina di la Turquie, nettat akked yiwet n terbaɛt, ɛla kulli ḥal, la troisième division n tilɣuɣa n tmurt n la Turquie. D acu kan, tamezwarut terbeḥ timlilit akini s sin yiswiyen ɣer yiwen. Ad nwali, bien sûr, akkit le détail akini. D iswi i d-yewwi Rǧem di dqiqa tis 57, akked iɣenni d Axrib di dqiqa tis 77. Donc, d yiwet temlilit tamezwarut terrensenya-ɣ-id ɣef l'équipe amek i tt-yettwali usleɣmay Ben Chixa, i d-iskecmen pratiquement d imyuraren, iskecmen-d imyuraren i d-tewwi terbaɛt n la JSK aseggas-agi deg unebdu-yakini, ad ten-id-walim dakini. Le 11 i d-ikecmen d Merbaḥ Ḥamidi, yekka-d Ben Zayed, netta terbaɛt taqdimt, Muqeddem d ajdid, Madani, Ṣar, Kanute, Cekkal, Laḥemri, wikini d ijdiden, Rǧem d aqdim, akked Boualia. D wikini i d-yekkan, donc, deg uḥric amezwaru, surtout, ɛla ḥsab akken i t-wwin di la page Facebook n la JSK. Donc, d takini d tarbaɛt, en quelque sorte, la JSK tajdidt, d taki i d-tettwalim akka dakini, di le texte akini d'accompagnement. Donc, d taki d tarbaɛt i fi yettkel Ben Chixa bac ad telɛeb s yisem n la JSK di tilɣuɣa i d-itteddun. Voilà. Donc, le 11 entrants, akken s-qqaren, d imezwura i d-ikecmen, donc, i temlilit akini. Bien sûr, umbeɛd, di la deuxième mi-temps, llan wid i d-ikecmen nniḍen, ɛla ḥsab, donc, akken i t-id-tewwi la page Facebook n la JSK, nnan-ak ikcem-d Neccaṭ, Mɛemri, Ɛemric, Ɛaǧuṭ, Axrib akked Buɛaliya, Berkan akked Watara. Donc, d wiki d-ikecmen, kecmen deg umkan n Ḥamidi, Ben Zayed, Ṣar, Cekkal, Laḥemri, Reǧam, Buɛaliya akked Kanuti. Donc, deg uḥric wis sin i d-kecmen wikini, ɛla ḥsab akken i s-id-newwi. Voilà quelques séquences, akkagi d'une vidéo, c'est un, amek i s-qqaren, c'est un réel, neɣ amek i s-qqaren di Facebook. Mbeɛd ur t-nwala ara anda ara t-id-nawi bac ad nezmer imi ad awen-t-id-nesken. Nwala belli tura ça va, le jeu il est plaisant, d lɛali-t, nwala surtout l'attaquant-nni Ṣar yurar vraiment akken iwata. La JSK tkumunti-d le match akini, pour la première fois nwala les textes akkagi i d-yettkumuntin urar n terbaɛt, donc tessufeɣ-d la communication n la JSK. Pour la première fois nwala les textes akini, c'est très bon, c'est intéressant. Donc, hedren-d ɣef temlilit akini, la JSK, belli turar timlilit-ines amicale zdat yiwet terbaɛt iwumi qqaren Turgutlu Spor, Turgutli Spor, u rebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi Reǧam akked Axrib. Ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi, nenna-d tmanya yemyuraren i ibeddel le staff technique i temlilit akini, ikcem-d Neccaṭ, Mɛemri, Ɛemric, Ɛaǧuṭ, Axrib, Buɛaliya, Berkan akked Watara, deg uḥric wis sin wakini. Ɛla kulli ḥal, ur d-fkan ara la précision akini. I lweqt ideg yeffeɣ Ḥamidi, Ben Zayed, Ṣar, Cekkal, Laḥemri, Reǧam, Buɛaliya akked Kanuti. Donc, u d akken i xebbren diɣenni belli timlilit, donc, match amical, prochain match amical, neɣ la prochaine rencontre, ad d-tili ass n ssebt akkin 24 ɣuct, zdat yiwet terbaɛt Lbeḥrayn, iwumi qqaren Muḥerreq SC. Bien sûr, tarbaɛt akini, iban terza-d ar dinna la Turquie, ula d nettat txeddem leqdic dinna, txeddem un stage dinna. C'est l'occasion ad uraren deg umkan dinna. C'est une très bonne chose. Neẓra kan tarbaɛt akini n Beḥrayn, mačči am takini la Turquie, tarbaɛt n Beḥrayn attan en première ligue tmurt n Beḥrayn. Bon, Lbeḥrayn, ɛla kulli ḥal, c'est Lxalij, tmura n Waɛraben, Lxalij, dihina. Yuli niveau-nsen dihina le football par rapport ar dakini ɣur-neɣ. Le professionnalisme yettali, surtout l'Arabie Saoudite, le Qatar, aṭas, yuli mliḥ le niveau par rapport ar ɣur-neɣ. Umbeɛd, xebbren-d belli ad d-ilint snat temliliyin nniḍen, la troisième et quatrième rencontre amicale, ad d-ilint ass n 27 akked 23 ɣuct akini ideg nella. Donc, d tikini i d timliliyin ara texdem la JSK ar zdat. Bien sûr, nekkni ad nili daymen dakini bac ad ntabaɛ, ad nwali kul ma yella kra ad t-id-nawi, ama d les déclarations, ama d les résultats, ayen yebɣun yilin ad t-id-nawi. Tzemrem kunwi ad d-tefkem des suggestions di le Top Chat, ttwaliɣ dihina, tanemmirt, Malika tenna-d azul a Dda Mḥend Saɛid, merci pour les informations, bla mzeyya, tanemmirt i Muya d kemmini imi d-tekkiḍ tettabaɛeḍ leqdic-nneɣ, s wawal akken d-qqareḍ, ça nous encourage. Ça nous encourage diɣen i wid i d-ikecmen, ma xedmen-d j'aime, la moindre des choses, wid i d-ikecmen, ara d-yeqqimen yid-neɣ, ad d-xedmen j'aime i le travail akini, bac akini leqdic akini, ula d YouTube, il va le mettre en évidence, bac ad yaweḍ ar wiyiḍ, wid ur yeẓran ara leqdic-nneɣ, ce sera l'occasion ad ten-yaweḍ le signal, bac ad swalin leqdic i nxeddem. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Pratiquement nefka-d diɣenni zgelli ntabaɛ le match, kul ma yella-d kra, la première mi-temps, la deuxième mi-temps, mi tfuk, newwi-d akk les informations, llant les vidéos dinna, di Kabylie News Télévision, ma tebɣam ad tent-twalim, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Donc, les prochaines rencontres d tikini. Donc, Lmuḥerreq, ass n ssebt ɣef 5 tmeddit. Ad d-iniɣ kan 5 tmeddit, akka t-id-uran dihina. D 5 n Ṭṭurk, lmeɛna-s d 3 ɣur-neɣ dakini. Ma d la troisième et quatrième rencontre amicale, ad ilint ass n 27 akked 30 ɣuct i d-iteddun. Donc, voilà, ad ntabaɛ, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ttɣimawt-d yid-neɣ, wa wen-nini tanemmirt-nwen imi i d-tekkim akka yid-neɣ, ça nous encourage, bien sûr, à continuer. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 07 72 13 80 88. Xedmut-d les commentaires diɣenni i la vidéo, imi ara tuɣal la vidéo takini. Xedmut-d i Top Chat un petit mot ɣef la JSK, ɣef leqdic-nneɣ diɣenni. Ttwaliɣ ula dihna Massa Sidi Saɛid Sekkura diɣenni, tenna-d ad iɛin Rebbi jmaɛin, ncallah. Tanemmirt-nwen imi d-tettɣimam yid-neɣ, imi d-tettabaɛem leqdic-akini. Bien sûr, nekni, Kabylie News Télévision, mačči kan d la JSK, mačči kan le football. Nettawi-d inzan, nettawi-d tiqsiḍin, timɛayin, ula d tiqsiḍin n Ǧeḥḥa, nettawi-tent-id, les blagues, nettawi-d ayen d-yeɣlin, ad t-id-nawi. C'est une chaîne généraliste, akken qqaren, yella kullec deg-s, ula d ulac yella. Akken s-yenna Fellag. Ula d makac yella, ula d makac kayen. Nekni nettawi-d kul ḥaǧa, nḥemmel avec, dans la joie i d-nettawi l'essentiel des informations. Bien sûr, ticki yella diɣenni tamsalt akka n leḥzen, neɣ nettawi-tt-id, on partage, ayen nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Nettabaɛ l'actualité n tmurt-nneɣ, l'actualité n wayen d-yettilin dakini. Mazal lḥamu dakini di temdint n Tizi Wezzu, mazal ur d-iṣubb ara, yebda yettṣubbu-d ɛla kulli ḥal. Tiseddarin n lḥamu bdant ttṣubbunt-d, ttṣubbent-d armi d 23, 24, 25, mi mazal yeḥma, ttali i tikkelt ar tayeḍ ad yali. Iṭij qessiḥ, mazal qessiḥ. Donc, voilà. Lexrif qrib ad yeqquc, ɣiwlet ad d-tawim lexrif, xrif aneggaru, ata yettnuz dakini di marché couvert temdint n Tizi Wezzu, ssawḍent ar 80 000, ayernu lḥal-as yeɛya, gar taddart ar umarci, ad twaliḍ yeɛya, il est un peu fatigué. Mais quand même, ttaɣen-t, surtout les immigrés, ttwaliɣ-ten, ah, ben, yella l'euro, c'est normal, ttaɣen-t, bṣaḥt-hum ɛla kulli ḥal, c'est normal. Tineqlin xuṣṣent, times aṭas i tečča. Leqbayel-nneɣ tura ur xeddmen ara igran-nsen, ur xeddmen ara tineqlin-nsen, u diɣen ad tent-xedmen tiswiɛin ad d-tewwet tmes, ad tečč kullec, ama d tineqlin, ama d, amek i s-qqaren, ama d tineqlin, ama d tizemrin, ama d tijunan, ula d tijunan tteddunt, mi ara tekker tmes, llant tjunan, zik nekkni ɣur-neɣ tijunan, mačči d tikini ixeddmen akkagi, développement un peu, s'est développé di lqaɛa, tijunan n tmurt n Leqbayel, surtout ttalint ɣef tbelḍin, ttalint, voilà, ɣef tbelḍin, ɣef tzantin, ttalint dinna, yetteffeɣ-d tiẓurin-nsent, il est d'un goût spécial. Tiswiɛin ttawin-d kra n watmaten-nneɣ akka i d-yettṣubbun deg idurar, ttawin-d tiẓurin akkagi i d-ttekksen sufella tbelḍin yesɛan, ttawin-tent-id, sɛant yiwet lbenna xir akk tẓurin nniḍen, la wid iṛebban Leḥmar Buɛemmar, la wid, c'est formidable, tiẓurin n zik, tiẓurin n tura i d-ttawin tiswiɛin akkagi xas rexsent, ad tafeḍ ticulliḍin, ad tafeḍ c'est du n'importe quoi, xas ẓidit, yeɛni lbenna ulac. Llant tiyiḍ d tizeggaɣin, icebba-d Rebbi l'importation, neɣ la culture-nsent, elle est intensive, akken qqaren, d tiquranin, donc gar tidak-nni akked tẓurin i d-ntekkes sufella tbelḍin, ula d Yidir iɣenna fell-as yiwet n taɣect, iɣenna taɣect-nni, ttuɣ amek akken i s-yeqqar, yeqqar, ttuɣ, yettruḥ-iyi winnat, ula d ameksa n At Hicam, ula d ameksa n At Hicam. Ɛerq-iyi, je suis désolé. La prochaine fois, ad tt-id-nawi akka, xas nettkukru droit d'auteur, axaṭer ad d-tawiḍ taɣect akkagi, tesɛa, ayen les enregistrés, les droits d'auteur. Tem ad d-yili signal, umbeɛd YouTube ad k-id-ceyyɛen un avertissement, risque de fermeture de la chaîne. D ayef ur d-nettawi ara tuɣac inaẓuren-nneɣ, u diɣenni d lḥeqq-nsen, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ tuɣac n wiyiḍ, ad tent-id-tesɛeddayeḍ, umbeɛd kečč ad trebḥeḍ, nutni la ɛettben d nutni, kečč ad d-tawiḍ tuɣac-nsen, ad taméliorer l'émission-inek, ad tesxedmeḍ. Yella yiwen unaẓur, isemmeḥ-iyi akkagi, ad d-awiɣ i tikkelt ar tayeḍ tuɣac-ines. Wakini d, c'est un ami, yenna-d maɛlic, tzemreḍ ad d-tawiḍ akka taɣect tikkelt ar tayeḍ. Wakini d Yidir Bellayli, Yidir Bellali, donc, d dakini lǧiha n Tizi Raced, yettsellim fell-as, sslam aḥmayan, acḥal d abrid i d-nesɛedda akka taɣect-ines, yesɛa tuɣac cebḥent s waṭas. Win yesɛan zzher, imi ahat ad tent-id-yaf, ad tent-iwali, ad sent-isel. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-afeɣ yiwet deg-sent, tuɣac n Yidir, Yidir Bellali, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ma d-afeɣ taɣect n Yidir Bellali. Ur ẓriɣ ara. Wama ur yesɛeddi Feṭṭaḥ n Duc. Taɣect n Feṭṭaḥ n Duc. D lɛali, tecbeḥ mliḥ. Surfet-iyi. Surfet-iyi, mukiɣ-tt-id, mukiɣ-tt-id. Yeṭṭafar-d, yeɛni, la d-sɛeddiɣ la musique. Mais ulac-itt, ulac-itt, ulac-itt. Ulac-itt, wama ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Dommage. Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad s-geɣ, ad tt-id-awiɣ. Azekka seg-i ad tt-id-awiɣ, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Xeẓreɣ dihna di lmikru, ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-afeɣ. D yiwet taɣect icebḥen s waṭas, donc bɣiɣ niqal ad awen-tt-id-awiɣ, Yidir Bellali. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal. Dakini. Ad waliɣ dakini. Non. Non, non, ulac. Ur tesɛam ara zzher. Yesmeḥ-iyi ɛla kulli ḥal ad d-awiɣ akka taɣect i tikkelt ar tayeḍ. Yesɛa yiwet taɣect ḥemmleɣ-tt s waṭas. Yidir Bellali. Ulac-itt. Désolé. Désolé-t-iyi, ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. Malheureusement. Malheureusement, ulac. Ulac Yidir Bellali. Ulac, ulac, ulac. Ulac. Désolé. Nwiɣ-t-id ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, yiwet taɣect icebḥen s waṭas. Win yesɛan zzher ad d-iḍebber l'album-ines. Nekk sɛiɣ-t, yesɛa 12 albums d lɛali-ten. Yesɛa wayeḍ, la poésie kan. Donc ttsellimeɣ ɣef Yidir anda yella. Ttsellimeɣ diɣen ɣef Ḥsen, Ḥsen Merric, diɣen ixeddmen tamedyazt, ixeddmen, i d-yessufuɣen aṭas n leqdicat i d-yessufuɣ, d lɛali ad d-taɣem tiktubin-nsen, surtout ayen yeɛnan inzan, les proverbes, timɛayin, aṭas n leḥwayeǧ i ixeddem Ḥsen Merric. Yettiki-d chaque fois mi ara tili akka ɣer ṛṛeḥba neɣ tafaska neɣ, daymen yettiki-d, yettawi-d tiktubin-is ar dinna. Yesɛa quelque chose d'extraordinaire, la production teqwa, imi ixeddem-itt apparemment à compte d'auteur. Ixeddem de toute façon yiwen n leqdic lɛali, leqdic meqqren, ad s-iniɣ ad k-iɛin Rebbi, bien sûr. Voilà d acu win i d-wwiɣ ass-akini. Donc la JSK terbeḥ timlilit-ines amicale tamezwarut, sin yiswiyen ɣer yiwen. D lfal lɛali, espérons ad tkemmel akkagi, u ad tdévelopper jeu-ines plus, bac akkenni ad terbeḥ, surtout mi ara d-taweḍ tilɣuɣa. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.